Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы иҟалаз акадртә еиҭакрақәа ахҟьеит абҵарамза 22 рыҽны Аҟәа аҭыԥ змаз ацәгьоура еиҿызкаази иназыгӡази рхаҭарақәа шьақәыргыланы рырбаандаҩра ахьалыршамхаз аамҭа кьаҿк иалагӡаны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ашәарҭадаратә хеилак аилатәараҿы аминистрра анапхгара ацәгьоура ҟазҵаз раанкыларазы ирыҭаз адҵақәа ианаамҭаз ишырзынамыгӡаз атәы. Что касается тех разговоров о том, что были даны всего 3 дня на раскрытие преступлений, я работал в разных структурах, в том числе и в правоохранительных. И хорошо знаю, что такое 3 дня и что такое процесс раскрытия преступления. Бывает, что преступление раскрывается по горячим следам, а бывает, преступления раскрывают годами. Предыдущие руководители силовых структур и Генеральной прокуратуры плохо, хорошо делали свою работу. И не самый худший был министр внутренних дел в части, касающейся его оперативных возможностей и знаний. Но те поручения, которые были даны на Совете Безопасности, которые должны были быть отработаны ими по горячим следам, к сожалению, не были сделаны. И это не дало результата. А общество ждало совершенно других шагов. И я думаю, что все понимают, о чем идет речь, особенно люди в форме. Атәыла ахада убасгьы иазгәеиҭеит азинхьчаратә структурақәа русеицура аиӷьтәра аҭахны ишыҟоу. К сожалению, у нас, как и было это долгие годы, нет до сих пор нормальных согласованных действий между всеми правоохранительными структурами. Просил бы всех встать рядом с министром и сделать так, чтобы работа МВД стала бы понятной, качественной. Объединитесь все вместе и давайте делать работу. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Рауль Смыр иҿаԥхьа дҵаны ишықәыргылоу абҵара 22 рыҽны Аҟәа аҭыԥ змаз ацәгьоура аарԥшра. Ахада убасгьы иазгәеиҭеит амилициа аусзуҩцәа аминистрра анапхгаҩ ҿыц ивагыланы, русура ахаҭабзиара еиӷьтәны рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара анеиҿыркаа, рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡара шрылшо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.